So hi guys, day 43 na tanong sa itong pagbasa sa 100 Life-Changing Quotes Devotional. So magsugod na ito. Ingon diri nga, life isn't about waiting for the storm to pass. It's about learning to dance in the rain. By Vivian Greny. Greny ba no or Green? No? A life ko no isn't about waiting for the storm to pass. No mo take a chance ka if na mo stop. It's about learning to dance in the rain. Kay bali, you need to learn nga musagol ka or tukol sa tagana ka nang mutampo ba or makig-connect or makisagol in ana. No, di kay maghuwat pa ka nga muhunon. God doesn't promise a life free from storms, but He does promise to be with us through them. So kani mga storms, mga challenges, mga problema, mga kasakit mo ni tanan. Rather than waiting for perfect circumstances, we can find peace and even joy in the midst of trials because of His presence. No, bisag usa pa na kalisod natong nagian atong natubangan, but with the presence of God, nice siya no na jay peace. Perfect siya. Learn to trust God in every season of life, dancing through the rain, knowing He walks beside you. So no, even daghanan ng mga problema nga buabot da kanimo, try to dance with it or try to makighalubilo inana bakibali nga term makaghalubilo inana nga problema nga kasakit kay na ang Ginoo nimo nagauban always. He will guide you, He will give you strength. No, learn to trust in Him. Ingon sa Isaiah 43:2, ingon diri nga, when thou passest through the waters, I will be with you. And through the rivers, they shall not overflow thee or you. When thou walkest through the fire, thou shalt not be burned, neither shall the flame kindle upon thee. So siya pa, sa diha nga ikaw magaubog sa mga tubig, ako magauban kanimo. Ug sa mga kasapaan, kini dili magalapaw kanimo. Sa diha nga ikaw magalakaw lata sa kalayo, ikaw dili masunog ni ang kalayo mo silaob diha kanimo. So no, familiar ni siya nga scenario diba sa katong tulo, katong friend ni Daniel no, sa to mesa si Abednego ba to? Abednego o katong isa to banggi gihog sila sa kalayo tas wala sila na sunog no, kay they know nga ang Ginoo diba, nakita dito sa king kay upat na kay na dito si Jesus nagaban kanila. So kibali it is a storm no, storm to nila nga butang sila ato sa kadyo, but they nakisama sila in ato nga problema no. When you pass through the waters, I will be with you. So bisan asa ba ka moabot, ang Ginoo magauban kanimo. Bisan man sa kalipay, bisan man sa kasakit, ang Ginoo nagauban nimo always. Sinumdumi, trust in Him always, trust in Him every day, because He will give you rest, He will give you strength, He will give you a new life, He will give you wisdom to do that thing, to conquer all the problems in your life. Kaya Ginoo nagauban kanimo always.